Parang si Daddy lang eh. Akin. Kembot mo. Galing na ako. Sige ka dito. Kembot mo. Kuya, oh. Ala, kanta-kanta mo na. Si Kuya, ang galing. Tagal naman ang kembot eh. Kembot. Kembot ko ata lang eh. Kembot. Ay, yun. Balikatan na kembot eh. Kembot daw, sabi. Kembot. Galing. Kembot. Ayaw. Ala, kembot. Ya. Daig si Lex, daig. Hello si Bunoy oh. Kembot. Kaya ba yan? Kembot. Oh, hello. Alam ni Mami. Goodbye, teacher. Goodbye, class. Kembot. Nakanta pa eh. Kembot dali. Kembot mo. Tikoy. Kembot. Kembot. Ayaw naman. Sana oh. Hindi kembot. Tikoy na. Hanep. Galing eh. Ano yung kanya yan? Alam mo yun yan? Kasi yung pag mahanano si boss, lalaban na to. Ipasok ako. Galing eh. Galing. Tumasi yan. Tagal